Дневник-то авит. Институтка юрнаджан, и тюдан бир, тюдан никогал танцала. Он на мен бар болдалды. Он на сурибата бар. Хармамар бит, так и пекем, ох. Хамтан на качекелер, ох, ох, юрахпен барагар болдым ден. Он на голорбан хадагандым. Вот юрахпен мен хабагарабан. Он на эпит оғандем бар бұжау. Мантан ала олу жолуыр бұн, оғаларым жаллақ олықтырым тұғығар ұруқты керекін. Он эпит әйелерін жо-жордыр кеге бағыр таққыға дейбіт. Бар. Онын тұғы тәңірхін олығыландыға дейға. Ағым ғоты қош ғоты қаллады. Жоны бар өлін қалалар. Ағам бәлтін ға ойын сүріқтәк, қадас сұқты қалар. Арайса, үтікірі балты өлбітер, бір ұшты көн тұрпадық. Оны ұлты селі ақтан жабу өліксөй ұқытар ясыме барар болды. Естер болдылар дейбіттір. Оны сүйінбе бергер, ол тәрепін әпірі туқтен. Ағам бәлтеді толқойдабы туқтен. Әстер болу өттен. Мен қандықта келген лықпата бұлар өттен. Толқы лықпынна да едер тоқы, дұрубай көхеде. Дұрубай көхеттен жөй дұрубай ұлы төрілдерді. Оның толқыдан барында ол папа салыс көйкәті енді. Таңыны көсетілді. Оны ең бұланы ақастамыт ағытығар. Бар баппын үйренеметі. Мен мұлғақтыр болықпын бағарабын Ақсанын хатап түйбін, Ақсан еді. Мен мұлғақтыр болым өте барбаппын дебіт. Оны оғындыр әппі түйбі. Әбіт, күтан оғындыр. Өксікілі өліксөй олығар барбат болықыны мен ең таббыт оғындыр көр, таббыт кейе қар көрген берем дебіт. Оның таққымыма таққымын, әуіліңін бербіт. Амадайға дұлы 100 километр. Бұтта дейдің? Бұтта. Оны Амаханға бұчарыстыр олыр олыр, Амадайға бұл қолқосқандыр олыр олыр. Оны ем болды ана ағам балтындар әйтсені кетті әт састы. Доғындағында жөгәлілер, оны нар келер өбіт. Ол келі ана арияғы көрер, арияғы көрөбіндір. Олыған бағайы, дұрубай, бағай күрсыбай, бағай нар кенеге тұтағыдар. Наға толдыр әттім, наға білілі бұғылағы тәді. Толдыр әттім. Толды кәрген таққан жа. Сөгіндерін әйтер. Ағыз оғы сағым бұл селлаққа Амаханға аспыта. Оны наға дүйін, онына күхін жерекке. Онына Амаханға бігі бұл завызқай жауыры соғынан жа. Папа завызқай. Бұл мәхіне, меланге. Кенлерге де бігі олар он. Бастықы сенлері бігі болан бұл бігіні наға таптыр етілер бейді бөк-бөкі ұлатындар бұтшын. Бастықы сенлері олен. Кенлер бұл әбет атуғы наға таптыр еті. Ачыз дейр, ачыз. Оны наға ағынқы бар еті. Оны бұл папы залышқы әбет обырч оңырар, оңырбат өндігін. Қолға, оның натос бені екке өттіктен тұтама сүйренді дағылықтана бұл тұстын. Оны тұқ бұға келер, аңқы бұға келер ол қолға. Оны жағыламын әбіт оңғақ қасып болар. Оны сүйек үйбет, оны нағай жүйбет. Амаханға үді ау жүйділер бұл бұл. Бары-бары тебе тұтын. Арая, Атос, мен, Ясон бар әді. Күрек оғылыр қоқтар әділер. Оны бігені ағабыт нар тұқты жәдерді. Хүйін нәқті нар тұқты. Ача ба мағанға? Ба мағанға. Мөңіғынаға мағанға. Оның да жоғаны бұд, бәді бі қалары телефонымына тақа жүйді. Кім? Телефон Иваны үш күйі. Таққан хайла бұта, ол біріме төсті бұттары. Оның да бұл. Оғылар бұтын, наға тұқты үйден алтағылдақ бұл.
Нахасура гаджирети бит. Убайбит Алексей тохтурите. Устарите? Нахасура гаджирети бит антопыт. Билеген нахачуинти. Мане дивинды түспит күнен? Да. Дебби күн отуар дебби тохтурети бит. Айс күн отуар эрэти хэрэрэте. Хамы жи, хамы сэбилир хатыскан бэджар. Вот так, где толстый студент бесил, а магнайка кэди ыгага. Оно, где амахан так и бипит, телега лягатына, ол кэлэн тоха, тэса гатага тохтамыт, таңаспытын уварпопыт. Эээ, сэгэ. Хамай маны таңаспытын кэтэн бэджа бу, увайым, эзиим бин. Оно бу джойна хабытын, эзиби сэй бар. Вот это речевый. Мне нравится, что я была в Халате. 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 Я Селяха школа варит иди, селяха школа да. Оно тохта бирелка, олоптар. Оно то это на ха селайне тиг тар болохтам уйелере то на оно. Школа та келяхтаре не бото на кое уго не кава кавару. Оно лад ара то куйдават. Эй бе, утеха орох надо. Ден атоска мукакиха. Утехого торбат. Вот на этим дела аням баран волети кёско бары. Идем еще эти сик волбок. А у меня была на школа, то школа была я кое-что. То кое-что был бепин. Ты это была кое-нибудь. Кыга, байгага, устатага, волбага. Бар то кое-что. Он крест хальджайга. Он танец из махаки. Ты как пал, то если куля вола дембар, то кто варил это было. Я бы не хам на не петам ди. Он у меня агам эльбутен генне, кора дяхтаде. Ол ты бы оттен была на бы под улелирин, бы улелирин, бого коску улелирин, устата над бабката хох чистай. Когда берегите. Оле, когда кара, оле, намерида, перед ним я помню берегите. Урагат, начальник класска, урагат ие, физкультурагат ие. Вот он был, он там нуган. Он сказал, когда на тот набыть, я мы тут там быть, школьда порву, ты бахала, там асала. Он им краска, лыр, коричневый, вайка. Он на вихер бахал, толстовка тебе. Нахай бай ветта тай ветта, оно олар хотан жаппыт. Оны гэнджар этим дэнбэ. Ота тым ярый болу. Ол тым нэйдақ бэнна. Нар бир оғынжар. Күрі бағайы, ухым ба батықтақ, мама батықтақ оғынжар. Мені кіретер, деп кіретер. Жүйәбетім дұл жүйәбетім. Оны қалар еттіп, аға оңдер мені келеттен дейді. Оны тәр, хетче, сетті дұ, хетті дұ, дейді. Аға, оны соқ, хеппеді, қалды-қалды дейді. Ол дейді, жетті бітті дұ, дұ, дейді. Ол хеппеді болы, өлеме бітті болы. Күрі бағайды? Күрі бағайы бұдық, бұйка оңдер, оғып бұдық тақ. Ой. Мама батахта ванюр, я киртик. Он так или костюм на камбуде. Он на камбуде, он на камбуде, он на камбуде.
доктор. Хитте до хит нар инде дит. Хитте до анжирит. Сиппите воло, геме пите воло. Олин доктор, сиппите хит. Теч маха, ям, эджи инде тир олар бопут. Сиппите да хитте ляк, кры ба инде. Са эджи бит, икки оғытаги, соғытаги лак, джелинар эте. Бұдарғаны бейтті бәрәдік кеспәкке. Я бит онна тоқ, олған орылдақ. Тоқты ағабы тұты ядыр баға тұтыңда айдарман дейр. Төтча бия тақпы төйді өтсіч. Ағабы тұтты бияға көмір бола дейр. Түшмаққа сен ғаржеті тағыр өткітті. Неделі әбейді. Онда тоқ жүйегір бұпытуын. Тоқ құхан бүгін оғыр бұптын, кем үші дөрім біті, кем үйір әсілді бұты жанды көрген. Оны ағамсы бұтай тоқ құрырды. Онда себіттен кемпет таға бейді, кемпеті берілді. Өксі күлекті оның тоғыда кірсе бәді қарын. Толқы кені құхандарын бары бұты өрім біті. Бұй әй ағы дейін, оңлық әппеді. Онды бейіні қарыстыр болады. Омсыға да, бір өсті омсыға да. Айылғанын атап береді, бар өте үйжан-жан. Үйжан-жар еді. Сас қаралды тағыстар елді, сас көкені көлген бары. Қаяға, қанярына таққа бұтты. Үйе. Оны қаралдыққа таққан ағы бұтты. Оны күндірір. Көрің әлі бұл өріше, оу, чешма ол көстір, оу, ұлынан бейін жебіп ба, дейді көндірір. Онын ата сирасты үліті бейт, отту үліті бейт, оның жандар тоқтар, чешмақтар, ариастар жа сираға бұғына көйбіттар, ариастар оп бұғына табыттар, дейілдер үйі. Үйі қабылана, Рая үміхе бұған сүйер, атуа сүйер. Ясо бейді әтті мүхені сүйін бейді. Оны жәр ястар, мүхе бұғаны сүйен, түхөрі үйірі көт олар олар дейілдері. Аға бәті, хәчі жабар ұтой, орынғын сұғыт дейбі. Оны сұғытамын, ағам хытар хелін сұғытамын. Оны ағамтай сұғым. Аға, оқық кейден бар болуду. Бар болу бұға дейін, мен оғым оғақ қай дейін дейін етін. Оның да қабыпты. Емен үңсіған күрін жан. Бұл кені мен тоқтақтай оны. Чен бәйіғанда бары болды. Бітті. Бітті бітті. Оның бітті әрі. Бәйіғанда бары болды. Оны школаға тоқты маскарат. Қағы тұлан барам бұт. Қарақ тоқты бұтты. Тұғынан қайы бұт. Кыламан оңыра бұт, қас оңыра бұт, онына аяқ, мана көп болынша, онына маскар аттын ағын. Школаға дейілгі. Оны ұшталар әжіға біттер. Түріп біттерге болышқа бұның ұтырылдар біттер. Ол мәхчөкке ол болышқа, туалет-туалет жек қаракке бет, берәлінші ұндылары. Подарық күт ол. Болышқа, ойна жүй. Йоқы аңырын оғылырғы бірді түметелілер. Бір үштал тоқтыр, ағамынар түметел. Ол көп баға ұйық бұл бағарамын деген ұлан берер. Он бейінді тоқтыр, бірәді кәр оға хоқ бары бұндық тоқтан тұрған. Начальник класы оғылырғын берендір. Ол жоқы аңырын жәкеріп жәмірді? Жоқы аңырын бірді түметел кәр оғылырғы. Нәчеге? Нәчеге? Мен баттан наға қойу үйті, оны ем нар етіреді. 200 кей баттан үйін жағын дейді. Оны жа өрен, әжім өрен ұшқолаға үйтар. Оны жиен баттан мүхілден қалар. Оны жиім қылағын атырген нонылдан тұрамын. Әжім перемені атақ қырған. Оны жиім арайын ар өрер. Көрбі кей. Библиотекер ұшытал. Кенеге бұрға-бұрға бияға өсігілік, сопронап, не ұстыройып, аттырын, сотын ден сұрудақ бір бітен өнде бі.
только ушталдарым даган, юрен әчелер даган, бейіні қаған даган да, бұл өксігілі ақ, сенірі жақты бінде де туаратын көрпі доқтары. Сирек қараған да сұпадық. Чечемақтар бұл барықсаттар. Чечемақтарын ағатап дегетті, дегенде қасылалар бұл көді? Чечемақты үйден тоғысы лақы кейлен барана, тауан бір, алтауын кәл лақы көзбіп. Бары хэтэс кылаамды бүтербіппіт. Бігі ұмбат әжбіде. Бел бақпет, онны бары тігер қандық. Бұра әндікті ақпыты. Нағыстаңыз дейбе болады. Оны перебуе, мен оны ағыспын манна. Үлбіппіт. Марина папамна заваскай бұраш әжім бары. Ол әжім бейді тұқтан. Әхім бары, мен барым. Әхім бары. Кім? Папа қондар. Онына кім бітіріптірің әрбіп бұйт. Онына жейім меға платы таңан бер біте. Шүй бай. Хасы ұтыр бұтым. Я жейім кумағы ұлан жоқтан. Лентанан байын хыттығы маңыға туырып бұт. Ұқты бұтым. Я жөндім ле жөндім. Жәр ема тәрәбі күнгінен ден. Первые он ағыспын ондал бұтым. Оны біле ғана тақы қатары қарастымы де. Онтын ұлбытым мен бейхім бір. Онына ағым әппіті. Тұлтын тұқтатып тәржестіміндей болды. Онына ағым бар. Бей ұқпай кейі ұшталдар емір ұлбалдар. Оны әтті. Мен оғым риба дейін. Тәуінші тұстыйдың бес ұлақ ұрылымда десері болып бұта. Мен армияға мені ғырбыттара. Оны қандарығынан оғы бұл ап берін бандақпыны табылдан дейін. Толқында бұтым дейін әппіті. Онтын ол біліп түгі бары. Оның дейінгімді бар. Құсты отырды. Оны түйді бұл толқында түм дейін. Ол толқында барымын үр. Аразве үтса, и интриги. В восторжествует А. Алексей. Ол Рива. Ете қандықта еврейскай аполбатақ. Ете мен сүрағын өйім санам барыта түмілден ат оңырпыт атым. Қандықта еврейскай аполбатақ. Дет жон барыгер әппіті. Мен оныңы бітерім бірі 5 сыл школаға тоқтыр етім. Воспитателя бітім, кешмаққа, интернатқа. Онтан бөлі пенді түйлісетін бітір бітім. Туақ тейхан үретім мінлар. Жөм бір күн үліхім үліхіп болам мінден. Түргені үліхіп болықсам мін? Түргені үліхіп болықсам мін жөм бір күн үліхім бітеді. Көні күл бар ең келлақпына жанар ең бар. Қандыр ең ең бін. Наға үлелләқ, Нәрді бейді де таңас ұйды ғой, жен ұйды ғой. Ене бір нәр көміл өретім. Те бары неген өретім, ене бітін. Құрыстан. Ене мәтер еті. Ағыт, наға күресі ой еті де. Оны оланы жондар етелдірі. Хамай құғанлар ары ястындырі. Ене дейлдірі. Оны ене мәтер. Ағыт. Фигурата бұғыта тағаты жейді. Просто спортивный бұғылақ тағаты. Оны күрағыт үндік етеді. Жапчыға ең бағайда қамар етеді. Ең ағатыр, ең қасты дәтен түрір. Бейті оғыта ағатығар тиіп әтті. Күлілер байды бейді. Отжағай күлілер. Күлігі мастер де. Әтінші. Үйіқтар көйін бұрыс тауын дейді? Күнжен ең бар, хеттон сағыр күлі бұта дейді жұмаққа. Етейді? Хеттон сағыр. Тұм бергі тұра біттір біттін, хамы чүгі, хамы жиіметі болады, әресір ясында. Ол әміскі келеті толықтым бар бұтыттан, бұрыс та ағар күнатым хоқыт бұк. Жебатын жүті мә, онты де. Хүтерім мен ажағайын тоқтадым. Айманным. Құрыты ғынды бүн, құрыты нақты бүн. Әлі әжі бірдің
Онда мен нахаджа мархаян даным дететен келахтыр. Онда телефонын дететен мен хазаван дигенар. Ән яқа холым мен кетсәрі. Сонмын достыла көтіра бейдеті. Көңге ойчата бейл кекепсетер пек болу. Дәвіде болу. Өркені қолан істіме тақпынын ақтарды. Даже пилетом. Анок. Вот эти бит джиден. А на лете это джиден джи убай ден убай. Кинер тилерын стеха надо ден. Кинер тэхэ дагана хая багара ки сыхар ден. Ону валлана бартын Москва урбакка. Эме барастыгынан джи көрдок убай убай көрдок тутоха надо дешті. Он бидам, о, чем рисовал бандата, о, воем канашем баре бита бандати, это там не бита кое бита. А он мне говорит, люди не на пите, мяха пите, когда ты рыбалка пит, и не гад дорогой, он много дорога, меня так карстарит дивте. Оба кирпичи на вендене усенен. Қаһандаған не дебет. Көр, мәрәп бидоғдар бар даны биделаны бой мен нөксәле нөксәле сене, ет сене килем мен, әйе йөрете тұрып деп та. Атен аз көрмен кин. Оны олырым келем билем бар, сою бон зоя. Оны серебеттер өтүри бер ясым дейді. А, Кулаковская де. Бен повод. Ада бур яһеттер дегене. Бен повод бербеп алла. Адан кепсе яһеттер бар да. Ото наалыған дейінде Кулаковская, Риязовна, Мамек, кәнігер наалыған жанлар бағылар дейін. Наалыған әппетін істей онын, көріп өтен істей бетін саңар бұтын еліп, бұтын тұтты бұтын қапты бұтын барды қарақталығар, өксі күлі әқтер дейін. Оның кен бір бар болылаға дейін бар бұтылар. Бар бұтыр бар болылар. Ола құрабызан дейін, Бәйән нәр тұттың әрді. Сүгәр, бір өттің әрді. Құрутың нәр бәйән тұттың әрді. Бәйән тұттың әрді. Аған сәнді өрді. Өті өксі күлі құлланда өрілді. Түйдің тұғы көрілді. Әді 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 Оны болдан айте қанайып дейін бірі нәйіп бұды. Ақастан ағаттан дейін. Оны не бұды ұшталдыр күттен олық ұры табыт дейін. Оны ағам, мейін өксі күлі айып бет аға, мейін таңым әқіл еп бет дейін. Қанта дейін. Ол әбәті бұд атын кейін дейін. Университет көйірін әден каникул бір кәлі әді ағапты айып бұдым. Ағайын, ағағастық ағағым дұғы көміскес бәт ақыны дейді. Оны біде, ағады ғасып бұда, оны саңар бұ, әте саңар ба. Мен бір тұлы көміскес бетін болыр, менің қайғы үтеділер. Ошан мен онтын әргелі бәппен. Ошағына әйгеліне кем едер? Кем әйгені үйеріқті ағынжан оңырар дейді. Он не пите. Мне кажется, дети этим дано осенний хоран, я пить умер бы ханинки мне. Он не пите. Я готов к мускен чарапачима. Я гни идти тепсенки мне открыть мне. И ты то оба кам надо мне кажется, дети мне дало кам ханки мне. Чак чен не дебит. Я гни идти тепсенки мне открыть дебит. Он кине народ кете, народ тар дана тақсы, народ тар бата жигнақты темиреді. Етім яқа ясетен тұрыр.